Well, je sais pas comment useful que ça va être, but c'est pour parler en acadien, parce que il y a no one around ici avec qui ce que je peux parler. So, je vais juste faire ce petit recording ici. Et who knows, peut-être que someone va me répondre back, juste pour dire hi ou something. Parce que c'est comme ça que je parle par chez nous, which est de Nova Scotia. Et I hope que je vais mouver à Austin, Texas, which est really proche de Louisiana. Et ce monde là-bas, c'est mon monde, really. I mean, quand je les écoute sur la radio, KB 101, Louisiana Proud, comme des fois j'écoute cette radio station-là. Et even though qu'ils ont un différent accent que moi, ils sont really comme down par chez nous. So, ça ferait really nice. Oh, especially, je devrais vous dire, je devrais vous dire de El Ménard. Lui est really nice. Je watch sa façon de chanter sur YouTube et il est really good. J'enjoy ça beaucoup. So, anyway, c'est comme ça que je parle par chez une manière. Ça donne une idée.